Tabok jara update channel no hai ni hai phunuk na bagai tai pe pizza inews ni engai inews ni engai tabok jara no update phunuk na bagai tai pe pizza Loksobha chongmare ni lekha mango Tripura Hasteni agogjak eba paina keplai engnani bekhago BJP bodol ni engai BJP ni batainai khorok no nei no painani bekhago keplai engnani bekhago nukjagai tongkha tei abono sengdro no phunukui tongo asok thai kaini no agogjak haste Tripura Hasteni salthang tei salkao khorok no nei no BJP ni engai agogjak phiaba Bharat hakotorni engai central ni engai belai kheno tabok jora malang chalaijak tabok jora nai singlaijak phung 11 ta tammani jora wo belai slaijagei tongkha tei kisi sa phelai mang nukjagei tongkha Uttar Pradesh o belai ke BJP songni oslamang nukjakha Rajasthan o belai oslamang Gujarat o nukjakha belai oslamang Rajasthan o nukjakha oslamang aboni bagai tabok jora belai kheno hadi englaiwi tongo belai kheno nukjagei tongo phelai mang sakangni asakni exit poll phunuk marok mangsa sukliya angai tongo 400 par khnai phunuk mane abo mangsao gana o sogiliya mani bai belai kheno nai sinlai jak taboko sengrona updates phunukui tongnai phongni simi phunukui paiwi naiwi tongdi teibo updates mana bagai